Martang yang mahita. Asini ruhama dihamu doho dame nasian di bata amata. Nang sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Dia muna kainang tabigima hatani di bata dihita di bagasan tikion imasian mika bidu onom mamuka sian ayat onom rodi ayat 10 adong do husuratok kami di lembarani atong marsika surim mahita majaha mika onom ayat onom rodi 12 marhite hite aha tarbahen ahu mandapoton jahuba marsoba autu debata nagdigijang marhite hite akapelian si tutungon ulangin ahu manjupakon ibana marhite hite anak ni lobu akar na marumur sa taon ulani nunga dipabotohon ibana tuahu ale jolma manang aha nadenggan jala manang aha nani luran ni jahuba siakko dakolan na mga lului uhum dohot mangulan uhum dot holong ni roha dihabasaon jala marpangalaho haserepon maradopon debatam datong dope adong dijabunihala perjahat aka arta hajahaton do apang nama metu nang pinula sakian alagok hadubun halak namora di bagasan hutai jala pangisinai makatahon gabus jala si pautoto do dila nasida di bagasan pamangan nasida ima ianggo saha ni hatani tuhata di hamua kadongan saporsiaon hiado rahita manoton film ni si Aladin ate Aladin ima judulna kisah negeri 1001 malam. Jadi ausugari taparohaon pilimi adong do tulu nabui taingot naparjulu si Aladin napaduahon si Jasmine napatuluhon lampu ajaib jala di bagasan lampu ajaib video molo taparohaon adong do tulu permintaan asa dikabulhon si Aladin jala tu para molo masa songoni asugari majo topuro si Aladini tuhitan waing ado di pangidurham pangido ma sada narikot apala di ngulum ahman waing nata pangido inang nasadei tohodo harta ada museng ganjang ni umur Matarlos mungkin asing
Armain. Iya, maragam doate. Ala memang macari do sude dinguluta. Alai acugari di doksa ada bah ulu do sipata mulun nasada do nang pula petao boido songoni ala didok rohata sapala mangido ba naing manian gudang. Jadi hombartusi ma di hamuak kadongan adong tolu na pinasahat ni debata tutonga-tonga di bangsoi ala natongondo panurirang mika lau masuara hon suara ni debata suara keadilan di tonga-tonga nasida imana parjolo berlaku adil. Napaduaon mencintai kesetiaan. Napatuluhun kerendahan hati. Ia natuluhun marsiala mai parjolo ala nunga lumlam ngoluni bangsoi. Bahwasanya tidak ada lagi keadilan, bahwasanya tidak ada lagi kesetiaan, bahwasanya tidak ada lagi kerendahan hati di tengah-tengah kehidupan umat Tuhan. Nasida nunga lomoni rohana mabain ahanarikot dinguluna. Oleh karena itu, Tuhan mau memberlakukan kehidupan yang baru di tengah-tengah umatnya dengan memberikan 3 hal yang harus mereka kerjakan supaya mereka mendapat kehidupan yang baik, mendapat kehidupan yang layak di hadapan Tuhan. Anggo di rohani bangsoi madok namura dewi anggo rohani dewata naburzu dewi anggo debatatai holan tabain pepelian situtungon nungalas rohana molo tabain ende puji-pujian tapangiar tuibana nunga mulak rohana. Molo tabain akka pelean-pelean nasing mulak dorohani diwata mida dosa nasida. Ima pangatusyon ni bangsoi hape dadaina pinangido di debata daw. Bukanlah ibadah kalian yang begitu mewah, bukanlah dengan musik kalian yang begitu semarak, bukanlah karena persembahan mereka yang begitu banyak, tetapi kehidupan moral ido narikot di tonga-tonga di bangsoi di amuak kadongan. Na parjolo nakin mengulan memberlakukan keadilan buah donai tagamodo didok rohatta tuaka parhuaso tuaka panggonggomi naikon mengulan keadilan daw di tonga-tongan golut tape di keluarga tape kita pe ikondo memberlakukan keadilan tuaka nahumalia. Contohna molo adong yana kota bawa do burua masa dope padohan ni na tua-tua mandok tuai mak anggo anak bawai ikondo ni perjuakon sekolah timbu-timbuna
Alay anggo anak borui atau emak atong na mangalopado haduan. Tung naiko tu tataring do haduan. Ama pulai kon tibo sekolah. Gabe ima. Tari doi sian keluarga. Boy do masa siak kasongoni. Songoni nang namasa di tonga-tongani namar keluarga suami istri. Anggona jolo alani parirni pernguluan sipata namar hamulian dok manguli peah kawin lari nama. Sanga dope ni jupangan di sada huria macai gudang ruas ni huria nakriri dope dinatana huruha nadiluha unajulu. Jadi boy do masa songoni nang di tonga-tonga di keluarga mulu adong si dohono pasik masih aiho na tinur ho naluna so. Ini juga adalah bentuk daripada diskriminasi, ketidakadilan tengah-tengah keluar. Nang marholong ni roh hape marsilio lehon tua kaya nakota molo jujur majohita. Saya sumurung do tu anak bawa silehonota sian anak buruate. Molo dang nasongoni ba dinggan ma alai pada umumna humolong dorohani ama manang ina tu anak nabawa daripada burua. Ini juga adalah bentuk ketidakadilan. Alani madia muakainang didok nakin asa mangulaun uhum. Tegakkanlah hukum kepada siapa saja tanpa pandang bulu dan mamereng isi halakna ido asa jupang gulu nadinggan di tonga-tonga ni masyarakat, di tonga-tonga ni keluarga. Napaduahon di hamua kadongan didok holong ni roha di habasarol mencintai kesetiaan. Dingon tahun jupang do ngoluna marholong ni roha di habasaron. Alai dang berboy bertahan liling. Marholong ni roha di bagasan kesetia. Kuncinya adalah kesetiaan. Bagaimana di dalam kehidupan kita mengasihi penuh dengan kesetiaan. Bukan mengasihi karena sesuatu keadaan. Ido napinang ido ni debata. Asa dihamuna holong ni roha dihabasar. Ido nang jupang di nguluta termasuk ma ngulu namar Tuhan. Nakin tarbigido holsoni deba ina masibuan holsona do horong nabe do hitam. Terkadang kesetiaan kita diuji oleh Tuhan Allah di dalam kehidupan kita. Apakah kita sungguh-sungguh dan benar-benar setia kepadanya di dalam kehidupan ini? Manang marsipau dua diutia namang yuton di bata. Kudang do songoni hamua kadongan. Holan dang dapok rohana
manang asing na dirohana di tonga-tonga ni huria, nang di tonga-tonga ni parsauran, nang di tonga-tonga ni punguan, di sada huria jupang nami do si ado si B martokar alai ujungna tuhuria ma hasatanna mdang marminggu dang broto parsangyangan do nakanasi sayunang ma jupang dipungat tate molo adong nasolot di roha unang panubosan na tu gereja unang gabi soro marminggu unang gabi soro tu parpunguan. Hendaklah kita mencintai Allah dengan kesungguhan dan dengan kesetiaan. Karena apa? Karena Tuhan Allah sudah menunjukkan kasih setianya kepada kita. Urang aha musing debata. Kita do marohana jahat. Kita do martakang ni roha. Di jolo ni debata. Alai. Tetap do dianju debata do hita. Tetap do dihaulongi debata hita. Dang nagabe di ablok ko kita daw. Dang nagabe di hasugon debata hita daw. Iro bayna dirok kamu kadongan sa porsyaon molo tajahanakin ay sian ayat 10 sian ayat sia jojo do suarani jahuba tuhutai jalahatuado namat tinebak ni guarmu tangi kamu ma licing-licing doh ibana na mga lubausa. Artinya Tuhan selalu mengasihi kita. Walaupun kita harus dicambuk. Walaupun kita harus ditegur Allah. Ima holong ni debata. Alanima dia mua kadongan na padua honon asa neng holong marohata di ibana di bagasan habasaron. Na batuluhon marpal ngalaho haserepon maradopon debatam rendah hati ima dipangidu siak kita mangaracumi diri tumoru sian halak nasi alai natarida noai gudang do halak na mangetong dirina tumibu sian halak nasi. Ondo mabain gabe gijang rohani halak. Mabain gabe sega punguan. Ido baina didok nakin rendah hati. Menganggap diri bukanlah siapa-siapa. Molo tung adongpe halo biata. Molo tung adongpe habis tarata hamurata ikon raju modo di bagasan serep roha dohita. Undek gadoi jala umar gadoi di jolo ni debata. Alana molo di pangasahon dirina nang na di ibana ido mabain gijang di roha. Alanima dia mua kainang asa dinggan goluta tarpasubasu hita di pangido di batado siak kita asa naing mangulanuhum holong ni roha di habasaro jala mar pangalaho haserepon mardongaton manang maradopon di bata. Amin martang yang mahita. Mauliati mali Tuhan baca rohanami ala toktong dinggan di basam asing di roham nama dongani hami
rasi rasa di bagasan sadarion. Adi Tuhan nami, nunga dipakulingo kami, marhiti-hiti hatam, ima naing mangulu kami, di bagasan ukum, do tolong ni roha, nang haserepin ni roha, asa tarhida may di ngulu nami siganupari. Adi Tuhan na, tutu nunga lam martiburak akadusa, naniula ni jolma, ala ni pabainan nasida. Dang di halomoko, aka edde pujian, pelian si tutungon, nang songoni, haburjuon nasida, molo masa dope, ngulu na papeulon hukum, ngulu na somarholong ni roha, ngulu na margijang ni roha. Ali Tuhan, tung dihasugun ruhamdo, akasi songoni masa di ngulu ni akana porsia, nang dihami. Alani say ajari mahami, di ngulu namion, asa mangulu hami, hobbartu lomoni roham. Ali Tuhan nami, di bagasan tikyon, hubuak kami do saluhutna, hunguan inasada namat pungu, na di bagasan butaryon, na patupahon pertangyangan. Adi Tuhan nami, dirikoti hami dulu Tuhan, ngulu namartangiang dopako, asa marhitei tok tong horap dot hami, asa marhitei tok tong horap jala dohot mangurupi hami, diak kahamaulon nahuadupi hami. So ngonima Tuhan nang dipungan inasada, lehom ma sadani roha, lehom ma roha na toktong marpanguluyot tuho, asalam burju nasida Tuhan, lao pajonokon tuadupamu. Ali Tuhan, hubuak kami dong keluarga, inang opulisa burusi majutak, doho keluarga, yanakon nasida, nang papunasida, manang didia penwai, tuhoma pasatami ramuti manasida, urupi pargugoy matoktong, lehom mahipaso nasyakko, asa marhaipaso marhagugon, mangula akasulaon na, nang dihami besaluh na punguli bagasatikyon, saramoti ma daging ng todinami, lehom madihami haipason nasyakko, asa manoktong hami Tuhan, mangula akasulaon nami, atong sa tuho mangulo nami. Upuji wasangapami maho, jalo matangyang nami, holan marhiti anak mo, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.